Ya bro, lo itu udang tuh, udangnya. Umpan nih. Ini tanggal piro aja? Tanggal 5, tanggal 6. Dan tepatnya tanggal 6 nih. Tanggal 6 September. Oktober. Oh iya Oktober. Tanggal 6 Oktober. Terima kasih buat yang sudah menyukai video ini. Kita lalu nek ora nge-like ya wong-wong. Lokasi pencarian umpan masih terlihat gelap. Cari umpan mancing besok pagi. Tapi iki ya wis pagi sih wis hitungane. Ini sekitar jam 2 pagi. Baru mau proses pencarian umpan. Jangan lupa like jika kalian suka sama videonya, subscribe. Umpan jos lho, ora dituduhno umpan jos.
Engkon dia kene lagi mancing ae. Bro, iki proses golek tumpan iki ben ngerti gak semudah yang dibayangkan nih. Lempar Jo. King ketokannya. Mana kene? Umpannya. Oh, apa rono iki? Apa tok rono iki? Ramane popot. Jejal ndeleng lemparane jalane ramane popot. Kuwi lho siji ngisor. Akeh kok. Umpan. Wah. Semoga besok ikannya sebanyak udang ini. King bro, oh ini umpannya bro. Umpannya. Bintang era keton. Dari jam 2 sampai setengah 6 masih proses setengah 5 kah? Setengah 5 sampai setengah 5 pagi masih proses mencari umpan. Ada yang mandi. Jalurnya nyangkut. Ternyata yang bisa dicatat belum mandi di rumah, mandi di sungai. Sudah 2 kali. Mana udangnya bro? Loh itu udang. Tuh udangnya. Oh, umpan itu. Masih mangan jolo. Umpan sing jolo ya udang. Umpan. Udangnya.